Mamela ke. Ndifuna usebenzise ntoni? Isandla sakho, ne? Kwesi sandla sakho ndifuna undibonise into. Xa ndisithi kuwe 0 okanye ndithi ndifuna iqanda, undibonisa njani ngesandla? Undibonisa njani iqanda ngesandla? Mamela ke, yazi ndifuna undibonise njani iqanda ngesandla? Ndifuna uthi xa ndibonisa iqanda ngesandla ndifuna uthini? Ke ulivala ibe linqindi iqanda ngesandla. Khandibonise u3. Khandibonise u2. Khandibonise u5. Okay, jonga ke, beka isandla sakho. Enkosi kakhulu, wenze kakuhle. Jonga, ndiza kufundisa. Asiqhwabi mos ngoku, ne? Bhuti, ndicela uhlale kakuhle esitulweni. Hlala ngempundu. Wonke umntu makahlale ngempundu esitulweni sakhe. Mamela ke, ndiza kufundisa into entsha. Le nto ndithe ndiza kufundisa yona ziindlebe zantoni? Zomvundla. Awuzazi, awuyazi le nto ndake ndakufundisa le nto ngaphambili? Ha-a, zange ndikufundise. Mamela, suthetha wena. Ndikufundisa iindlebe zantoni? Zomvundla. Siza kwenza ke ngoku iinumbers ufika ku-5 sisebenzisa iindlebe zomvundla, ne? Zingaphi iindlebe zomvundla? A-a, ndicela uphakamise isandla. Zingaphi iindlebe zomvundla? Ziyi-2, ne? Zimbini iindlebe zomvundla ndithi. Okay, masithi ukuba bendifuna ukubonisa u-4 ngeendlebe zomvundla, ndingathini? Jo, nazi iindlebe zomvundla apha, nazi iindlebe zomvundla. Ndifuna ukubonisa u-4. Ndijonga mna, sundilinganisa. Ndiza kubonisa iindlebe zomvundla. Nazi, ndenze bani? U-4. Apha ndenze bani kule ndlebe? U-2. Kule indlebe ndenze bani? U-2. Uba bendifuna ukubonisa iindlebe zomvundla ndenze u-3, ndingathini? Ndingabeka u-1 nabani? No-2. Khabeka u-1 no-2 ndibone. U-1 no-2. Heke. U-1 no-2. U-1. Nantso ke, ngubani lo simenzileyo? Ngu-3. Bhuti, ziphi iindlebe zakho zomvundla? Okay, sibeke bani kwesinye isandla? U-1. Kwenye isandla sibeke bani? U-2. Okay. Masenze.